La caparina azul. La neña nun sabía pintar. Diben pasar años hasta que coyera un pincel. Ensin reparar nos árboles, xugaba con les fueyes que tapaben el camín. El ruíu de les que taben más seques entreteníala. El pa perdía la mirada, intentando plasmar nel llenzu les fueyes qu'arrastraben pel suelu. Nun escaecía tampoco l'agua. La ma desapaeciera diba un ratu, seguidora de caminos inventaos. Abrió la bolsa de les pintures terminaes y, colos restos dellos tubos, intentaba inventar un color nuevo. Foi entós cuando la vio, una caparina aletiando ente la yerba. Yera blanca, con dos puntos prietos que semeyaben güeyos. La caparina posóse nuna flor, coles ales quietes. La neña intentó averase, pero l'inseutu desapaeció cuando arrastró les rodíes pel prau. Ella miraba la flor. La imaxe de la voladora enriba desaniciábase, y namás quedaben na retina les manches de color de dos siluetes. Guardó la flor en bolsu pa da-la a so pa y, al dar la vuelta, vio'l pringue que ficiera coles pintures. Nél, el cuerpín de la caparina atrapáu, con una de les ales enterrada y cola otra intentando aletiar pa escapar. Ehí taba, inmóvil de fermosura, volando nun azul qu'agora l'afogaba. Alba Carballo, Avilés, 1986.